Assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini aku mau makanan cemilan ya guys. Di sini saya udah siapin ya. Saya udah siapin rumput laut, mie-mian, susunya itu buat minumnya aja sih. Nah, kita mau makan ini dulu. Ini tuh kalau kita makan itu rasanya kayak sedikit asin dan sedikit manis. Juga kalau kita makan tuh kayak plastik tapi enak. Bisa buat makan nonton TV ya. Belinya di mana belinya? Belinya beli apa ya, apa mana aja juga ada. Jangan lupa lihat. Oh iya, saya jadi lupa. Sebelum nonton jangan lupa subscribe dan jangan lupa pencet tombol loncengnya. Terima kasih. Nah, saya mau minum dulu. Saya aus. Kak dulu ya. Dan minumnya itu kayak rasa es kelapa yang kata di Indomaret itu loh. Kan ada tuh yang ada kayak bungkus susu. Saya mau buka mie-mian, miyupi. Wih, ya. Ada telurnya lucu banget, gede lagi guys. Kalau ditarik makin itu. Nih mie-nya, saya mau coba mie-nya dulu ya gak. Ya mie kayak mie beneran, tapi di sini kayak ada sedikit gula. Kita makan ya. Rasanya itu kirain saya tuh rasanya manis, soalnya tadi ada gula-gulanya gitu. Ternyata asem dan asem juga enak. Saya mau makan mie-nya lagi nih. Wih, mie-nya gede guys. Kayak permen karet itu loh, yang kayak permen karet yang kata di Inggris itu, yang kata permen karetnya bulat, yang kata itu yang kayak bola. Mirip lah. Udah, saya nggak mau makan abisnya, nanti saya kenyang ya. Nih masih ada sisa lagi. Mau makan telur. Ayo kita tarik ya guys. Guys. Lucu ya. Kayak begini aja. Makan.
rasanya itu enak dan gurih. Ini tuh kayak telur beneran, tapi kayak telurnya itu nggak pakai itu masako ya. Lebih enak. Enak sekali ya. Susu lagi. Pakai banyak videonya. Selesai guys. Nah guys, saya itu malu, namanya itu saya baru bikin video ya, malu. Nah guys, terima kasih sudah nonton video saya sampai habis. Besok nonton lagi ya, dan download dan subscribe ya. Subscribe, jangan lupa pencet gambar begini ya. Terima kasih.